sostener el radio fiel. Voz de Bonaire, pa' grande y chiquito, el radio que siempre está bom. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Mata aqui, passa o cacuca, no que tem de quanto tu voy llamar, cante de nada. Vente aqui, Uca, vente aqui, Uca, vente aqui. Más que cuante mamá llama tata para llamar un manga para gritar un canto más voz así. Vente aqui, Uca, vente aqui, Uca, vente aqui. Mata aquí, pase mucha que mucha. Feliz tarde. Dia mais. Awe nós está para na 20. Awe tá 21, não? 21 de abril. Começar nossa de luna manema visa forte. Começamento nossa de luna de abril, dus luna bom, luna de fiesta. E maneira ma visa feira também nós tem de estúdio também e persona nandi in the bon. Prazer dia mais a mi Marvin Martina. Te pasirvi abo que te sigue nos via di radio 94.7, Voz de Bonaire e também canal 74 via di Telbo. E nós em estúdio também traz controle. Português. E português, ando também nós tem tio Eddie, vacina, ajuda nós também a se pergunta e também me sora dona algum remarque riba cosnan. Sì. Sì, sicuro. E una rimarca também. Nós aproveitamos um saludo mesora para Cruzita, Wati, Reni e também Cruzita de bus. Cruzita nós lumpia aqui atrás. Vai passar lumpia da duche. Non lui da Erika. Erika Kiko. Erika Mercier. Erika Boroto. Erika Boroto. Sim, saludo para ture amigo nan também aí na Rincón de ATV e ture colega nan cultura dia de novo te duna guia profissional na e jovenan aqui. Me te quere nos ave nos colega atrás de control no aduna nos espaço para assim nos propone canção. Pero nós que mostramos, dice que rato sí, nos mesa de full, pues sombra, já tem persona primiti, pero ela cumple, nós logra ganhar bandeira de Antriol. Nossa papi DJ, sim, só aí para mim tio Eddie, só bem que deriva meu auto branco também, orgulhoso, dus nós ganha bandeira de Antriol. Ando nós lo peguei riba mi auto. Ito ba riba mi auto? Sim. Também nós recebi dois chiquitos aqui. Ando não, nenhum da Felix. Nenhum. Tampoco. Para mim tudo também. Casata de Antriol, não? Mas vai buscar sua bandeira. Mas sim, nós te sigue. Maneira uma visa for de era nós tem dois invitados nanta pertencer na organização de In the Bond. E nós também temos
para lo que te trata Dia de Rei, na lo vai tem celebração anto com atividade dia 27 de abril war. Feliz tarde. Que posso por conta nós para lo que te trata e atividade para dia 27 war. Danke. Feliz merdia patrona, boa pedida mencionando de como aqui. Nós ainda bom, conjuntamente com o governo de Bonaire, com o sponsor da grande Mac Enterprise, com o Stone Crusher, também organizar a atividade Dia de Rei, dia 27 de abril aqui na Ana. Que é que está também considerado, nós vamos considerar de sponsor e pintamento. Essa aqui me dá para meu colega Rolven, que vai explicar sobre a dia de atividade aqui. Bom, uma tarde naturas não atendemos. Ja, e dia é lo vai ter 7 bons e 2 trampolim. Então, na parte é bons não também lo vai ter água. Que nós pedimos para hora muito na bem com na maior na lá, na bem com panha de cambia, cerveja com esse não, so na lo vai moa. Então, também tem dia é na lo vai ter cost de comer, cost de beber, por tudo aqui na cidade riba eigen kosten. Por atividade sim, por de resto custa grátis, pero é que come que bebe na cita eigen kosten. E também está também de idade de 4 para 2 anos. Então, mas tem maior que emocional ou um adulto de 18 plus vai arriba. Ok. Então, que também, ora nós arriba é velho também é maior para subir que emocional arriba é velho sem problema. Ok, na onde está aqui também está é horário, mas se paga para 30, é muito para bem só, e tem um bem custo maior, com essa aqui também. Isso é dia que deve ser dia de rei. É horário para de 9 horas para 6 horas na Josie Ballpark. Ele está completamente grátis. Tudo muito de idade de 4 para 18 anos por bem. Lo assim tipo muito chiquinho de 4 anos, lo vai ter bom especial também para nós, nós não vai lá na uma de bom grande na um de 18 anos na hora aí. Lo vai ter pintamento de cara também, muito na chiquinha também na que pinta na cara. Você sempre na que na net aí, na estreia, na bagotora na cara. Isso é a roupa net. Isso vai ter tudo aqui para toda idade de 4 para 18 anos. Agora vai estar completamente grátis. Lo vai ter, mas meu colega explica. Lo vai ter que beber, lo vai ter que comprar. Isso nem se hora aí na eigen kosten na hora aí. O é maior que o bingo tem que ser geld para emocionar bom é alguém comer alguém beber. Ok. A pessoa que te biba tique leu for te barrio. Sim, de sobre maneira de explicar, nós lo vai ter de sobre emocionar de rincão, nós lo arregla vervoer para transporte. Nós arregla 2 transporte. É parte de Meinta. Nós lo saca bus de 9h30 salir para o centro de bairro Rincón para Bini Josie na Ballpark. Tur é muito não que sube bus que tem interesse para Bini Josie, mester tem maior presente of urma hombo adulto de sochaya vai arriba, mas está presente junto com nós. So, se não tem esse, não pode ora nega Josie. Mas não gosta mais se pode play que bana, ora vai chegar maior não pode baio, porque vai, bom mester tem adulto de sochaya vai arriba presente junto com o papo 30 é atividade aqui. So, é vervoer, é transporte de Rincón, sale fez centro de bairro Rincón, para Bini Josie, esse é primeiro bus lo que era teco honor, so tudo é muito nanco a Bini fe Rincón, que primeiro bus aqui, mester by bag reba é bus de honor. E ora é a na Rincón back centro de bairro, lo saca é de 2 bus que sale fe 1:45 Bini Josie, cita é de 2 bus. So nós temos 2 bus ali fe Rincón para Bini Josie, pero é de 2 bus lo sale buyback Rincón 5 horas. 5 horas. Sim. Uma atividade assim aqui, por meio de in de band organizar tipo de atividade na aqui? Essa aqui é uma atividade grande na conosco também organizar PAI aqui. Então, por isso tem mais que dá sempre se para emocionar, hobby não, tudo assim. Pero PAI aqui essa aqui é um nos grande para especialmente para dia de rei. Ok. Mirando o evento, me quer tá, mané, você mesmo bisa acaba também tem diferentes bons que sei não. Você mesmo tem gente para parte vigilância na cada de aparato não? Nós mesmos em the bom, nós temos grupo que nós não temos tarefa não, com nós mesmos para né posto não ori. Ok. Desse maior por lá que eu vai com cultura seguridade, então você mesmo lo tem na capacidade para assistir. Sim. É maior também mas subir o terreno sim, não tem problema.
Você vê muito chiquito na que de 4 anos. Não sou de base, mas é maior lote mais subir terreno é parte é muito chiquito não para dar tique mais controloso para vai meio com não. So, sim. Para mais daí de logo que men lá nos bicho assim que se me que bem não vou subir bom. Não, isso é atividade especialmente para muito de 4 anos para 18 anos. Então tem algo para isso não de mais grande no futuro sim? Para o futuro nós estamos sempre nós estamos abrir para algo para o futuro vamos dar mais grande, para algo que especialmente essa que está para emocionar. Ok. Que você pode ter last mensagem assim na me te querer algo bom caminho maior para baixo com muito afinal dia de rei uma atividade bastante positiva. Que você last mensagem tá para coisa? Sim, isso é evita pueblo libanero completo. Para tudo muito na maior com na muito na chiquito na de 4 para 18 anos binos de rei ave de 20 de abril para nós celebrar leuke dag que muito na pomoa na poas bons na po pinta cara de sore e lá na bini completamente grátis de sore nós lo guarda bolso e na dia 20 de abril dia de rei. Você não sabe botar? Claro que sim. Ok, se você não sabe botar, manda nós livremente, nós lo ponemos aqui na Tameriba, nos pantalla, para assim nós por lá mira com a atividade a que toma lugar, meu colega Tio Eri também lo tinha uma pergunta. Não, eu pergunta, eu tenho sugerência e algo, me está contento com a forma que você vai organizar isso aqui. A mim sempre uma boa para planificar o que você delantar. Então, só para estar bom controlando, desculpa, tem manejo completo de a forma que você explica que está bem bonita. E o ponto mais importante para mim que você sabe, maior não ser responsável. Vai que você ajuda aqui não riba, vai benta, para sonar isso bom claro, é muito que não tem boca lei, está feio, está triste. Pero é muito não podrenta. Então, aqui está triste, que é muito chiquito, e chega no evento que a mim que tenho vai gozar, então, é daí lá, para falta de nós como maior, nós como maior, mas quando bom, abote primeiro responsável para boiú, tá bota responsável, Deus, me te quer que tá mais bonita, e se maior na cooperar, me te quer que sai que ajuda, tu na granito seguro, na ture costan, com nota bonita que tá canando ao dia, ribe Isli Bonaire. Exatamente, bom saber. Ok, danke um dia mais, e nós está querendo em contato para nós por aí mais informação para o que te trata. Dia de Rei, 27 de abril agora. Dus tour maior vai com a Yuba, so me te quer algo sumamente positivo, então está por nada que men vai e laga e eu desfrutar e assim na usa botar me bocinta, chelo um tiki, vai que bicinho um tiki laga também passa rato contento com eu, então desfrutar de dia, então personal de rincón também tem transporte que men Turcos regla, eu vou aqui a regla Turcos, pasina, Boslanta, me rincón, por llegar na Josie Bookout Ball Park. A atividade lo toma lugar em ang 49 horas, te com 6 horas, então a entrada está completamente grátis. Danke me amas. De nada. E nós também para break musical chiquito, para assim nos bini back, riba, lo que te trata, deporte noticiero. Chiquito que puedo andar en molina. El barco está chiquito, hay un barco navegando y un barco sin timón, no porque está arriba agua. Ría mi criatura, ay ría de serena, yo bonita de mi guardamita que está llorarea. No stay back, seguro, no stay back para do nabo, mas para lo que te trata, notícia ng deportivo. E sowieso nos ayer estaba live aí na Stadion de Rincón
e tava dating partido nanco of dois partidos nanco arriba Peru e Uruguai. E nós também donava resultado também para o que trata dois equipos aqui. 20 de abril de 2022, partido número 16, válido de campeonato regular de FFB e FWNB, vai entre Arriba Peru e Uruguai. Partido com a mira total de 3 gols. De primeira metade, Uruguai tinha partido dominar e na de 23 minutos, Nino de Leu abre score com panada. Panada de score com o partido abaixo chegar com ele. Desde 2 metade, Uruguai sigue amplia, score na 2 panada. Na de 59 minutos, com tremendo tiro livre de Chervel Clara. Depois de sei, roll a volta. E arriba Peru buta pressão arriba Uruguai. E na de 78 minutos, Edwin Andy corta e ventaja na 2-1 para arriba Peru. Peru, por bando, de toda maneira, pero cai cortico. Score final, 2-1 na favor de Uruguai. Nós temos o primeiro gol também, nós também, para o que trata, é o primeiro gol que a tomar lugar ayer de Nino de Leu. Bombini especialmente na nos membro de Chervel também tiro! Bala ko da club ding lata. Bala ka sa Yeko. Yeko na buscando na banda. Nar, ku tiro! Aginan! Golazo de Nino de Leu! E nós diz falho técnico, sim. Nós está back. Esse aí estava o gol de Nino e também nós de 2 gols que toma lugar ayer para o que se trata de Chervel Clara. Bala da dengue. Encontrarnos com algum falhos, a coisa não por suceder, pero nós está bem agora para de 2 gols de Chervel Clara. Chervel Clara com tiro, também gol! Bala da dengue. Esse estava gol de Chervel Clara. E também nós também lagamos mira gol na 78 minutos de Edwin Andy, com a corte ventaja na 2-1 para arriba Peru. Esteban, original domina, original com bom passe que na pindangue de lomba, oportunidade para Alberto Inga. Gol tá cai. Ora gol tá cai. Bala da dengue. Esteban. Estava gol de Edwin Andy. Isso é o que se trata para arriba Peru. E também nós por alagamos mira mesora portrait nan também que nós logra de pôr para havernos por informar para o que se trata Vega de Ayera. Também nós temos alguma informação para o que se trata Veld de Amas Parque de Beisebol. Esse beisebol softball de Edwina Dudi Josefina. Nós também para Josefina, nós também para chamada. Nós estava com uma chamada. Boa tarde, sim. Over die Kiko. Nós temos uma chamada assim. Oyente, feliz tarde. Bota de aire. Boa tarde, namorável, escucha, não? Sim. Kita com Fermín Anthony. Aha, boa tarde. Ayer me tem programa Francis Yanga atrese par de remarque que estava dando seu lugar. Anto jammer com despedir de mim não por adrendo, pero agora me quer fazer remarque também. De rio lo qual não Francis abisa. Tá sendo que a me obvia me tá bisa não. Para nós nível de futebol subir nós assim, o coisa agora aqui tem facilidade não para deporte, por além de futebol. Pero para nosso nível de futebol subir,
não me se pode competir contra país não mas com o futebol mais avançado que nós. Pastor, nosso futebol, tanto Corsol, Bonaire, com Aruba, nós quebraria é mesmo nível. Coisa que dois países não têm outro por de nós, que não pode importar ou contratar uma dona em Jafo para pôr assinar tinha mais forte. De nosso caso, nós não podemos esse ainda. Então, esse aí está main ponto de nosso futebol na Bonaire. Só na rua, tem colombiano, tem equatoriano, na Corsol, mesmo coisa, porque tem na Corsol, na buscar uma doação for de Haiti. Então, não tem facilidade, né? Pero na Bonaire, não tem nós não tínhamos. Pero, nós mesmos, por como buscar modo de competir com o time não já foi. A vez aí era que um time de Sul-América, que estava Emelec de Uruguai, que chega bem Bonaire, lá onde é região aqui, la gana tuena na Bonaire, la vinha, la perde. Então, o tempo nos futebol está opi alto, pastor, nós estava da contra o opi time já foi. A mim mesmo na Real Rincón, dentro da seleção Bonaire, nós contra o opi time já foi, para nós, isso é nosso nível de futebol. Quando o time de Haiti, time de Suriname, time de Venezuela, antes na Bonaire, tur ainda tem uma competência que não se chama Copa Flamengo. Sabe, tem time de Venezuela, o Porto de Venezuela, Compostela de Venezuela, Deportivo Português de Venezuela profissional, sabiam aqui na Anang. Então, estava em batalha, estava em competência, no futebol estava alto. Agora que eu vivia da bisa, não? Real Rincón, a minha Real Rincón está. Real Rincón está sali campeão na Bonaire, pero para Ami, Real Rincón está malo, e está sali campeão, pessoal, é time que competir com o mais malo do que está sali campeão. E não me se toma a coisa na consideração e com isso traz a coisa. Não me se busca moda com o time de dentro da região que for bem conosco competir contra o para nós foi no nível, isso no nível de futebol. Tanto como equipe como seleção. Passou na seleção da órgão nós preparava para um pouco, não dá um jogo de fogueio contra um país que nem com o futebol mais alto que nós para nós medir nossa força. Então, a coisa não tem coisa assim. Mira que a work tem facilidade, tem senão suficiente que nós podemos com o país nosso nível de futebol da Bonaire. Danke. Ok. Sim. Danke para a opinião. Mita querer tio é de lo Sì, fermi ma insomma ci danno, mi da contento di tre cose anche di lande, perché non so se che da tre sena anche di bianco da bisa da cosa che passa, no. E lo che sta passa verdade, tutte cose a mi sama bebê junto com o bolso stava da ungando bala per sempre, non stava da in competência, mi ricordo ma devo da bisa equipe Emelec bem de Uruguai, que dia ma papa de nossa equipe na Emelec, nossa tem Deportivo na Cali, Cabim Bonaire, nossa vai Colômbia Bonaire vai Colômbia com sua seleção, nossa tem competência tremenda, tá? Apesar de nossa pressa de tempo, tanto como de país Antillas, como Bonaire, como Corsol, como Aruba, nós estava da equipe de região de Caribe, nenhum equipe não pode ganhar, equipe não seguro, de Bonaire, Corsol e Aruba. E hora da tem seleção, nós estava tendo uma milhão de seleção que nós ia. Nós ia roupa no sano, que nós selecionamos de princípio, tempo Hilio Rato, da Dan Jansen, que Flender, Turene, nós ia até na semi-olímpico. Tem na Helsinki, roupa não sai corsagui. A dia que tudo é bonita, nós temos aqui, é falho, tá? Nós temos talento. Nós temos dirigente, anche um vice dirigente, anche vira mais consciente e mais amor para o país que tem o homem também, pero nós temos de competência na nível. Ok, danke tio Eddie para sina duna uma explicação clara e raspa. E nós te seguimos para o mais Kralendijk 21 de abril de 2022, de curso de semana passada, deputado de deporte a reunir com Yu Mue e neto de senhora Edwina Dudi Josefia para informar na iniciativa para donar o terreno de softball e beisebol situado entre Josie Boekhout e ATC number de Mama Vela Dudi Josefia. Também nós estamos aqui na algum
portret caminda me querer diputado e também membro de família para lo que te trata senhora Tudi. Isso está sumamente positivo, mirando que tem desarrollando tomando lugar para lo que te trata deporte. E nós também, ayer nós estava seguro nós a permitir nós a cumprir também para lo que te trata de atividade que tem aí na stadion of veld de Boezem, Rudy Boezem. E nossa capital, alguns dias señalam também, nós podemos Gabo, mira, essa aqui também, Kiko Tour a passa aí na veld. Bombini especialmente na nos membro do Conselho Insular, Jalan Silveri, nos deputado James Crow, DF de FFB, Miguel Valentim, DF de Indebon, Terence de Jong, Bombini nos que llama também, Bombini na tour membro de família Rudy Boezem. E nós que agradecemos tanto por tomar tempo para você aqui para presenciar a inauguração aqui. No momento aqui nós que vai para o desvelo de Borgi, nós que vai para o primeiro Borgi, e nós que chama deputado James Crow para fazer o desvelo e o neto também de senhor Boezem. Jean-Paul France. Nós pedimos prensa para passar na primeira volta que nada para nós pôr tomar nota de desvelo. Vai pedir dois votos na outra banda? Aplausos enquanto desvelar e votos. Votos também está Veld de Bala Rudy Boezem. Nona, grande jogador e dirigente deportivo procedente de norte da linha, sempre com paixão por futebol e seu bairro. Rudolf Nicolacito Rudy Boezem. Eu seria seguro por estar orgulhoso de essa aqui um grande logro e me querer para tur time não colonga riba essa aqui também tá logro grande. E invitamos a todos para nos passar para parte caminho mesa dança caminho se começar a treinar nós ter diferente discurso na então loop da cawe deportivamente Miquel llama presidente de FFB, señor Luti Valentín Dilanti. Luti Tay. Luti também duna nos kono sa kana yega kinana. Deputado de Deporte, señor Crom, representante de la familia Boezem, invitado del tour del cambio. Con sumo orgullo, me estou para aqui delante como presidente de FFB para hacer apertura del veld dedicado a Rudy Boezem.
Di Rudy Buzo mi takiera tirata famiglia con Tamar Jem per un futbolista e la yoga di porta di Norte Salinha sila tanto nós temos que dar recordar e então é amplo também para tudo e mostrar também seguinte lá. Quando nós chegamos na verdade, estava sonho de uma virar presidente e como diretiva, nós avisa, nós temos duas coisas. Seja não está sem uma bala, não está uma bala, ou nós queremos desenvolver no futebol. Então, para poder desenvolver no futebol, pouco ponto que ter em conta com isso. Dinanta infraestrutura, se não põe a bala, se não tem infraestrutura, e treinador também não está educando os treinadores e nos reafirmando. Saliendo fora do ponto aí, nós traz plano estratégico com os projetos. So, o ter sonho, mas como não põe nada, não tem chegar no caminho. Então, isso aí nós assim, nós põe no papel, então nós acercar diferentes instâncias. Nós vai cancelar, nós vai governo, nós acercar com CACAF, nós vamos por caminho com nós por cana, para nós por chegar. Então, agora aí, nós chega junto com o CAFB, para nós por aí na sinaleu, na Bimboneiro, então na Bimboa que terreno não nós estava aqui. É para mim intenção estava para renovar pelo de terra. Então consta por mim, então quando não vamos ter lugar, estava tão chiquitinho, então estava tem vega de venir na estação. Então lá chega a estação, eu digo não, eu tenho que uma bala na Elion Flores, eu digo menino, eu tomo bala de terra. Então sai avisar-me não. Que vendedor é uma política, o Ministério de Viver, especialmente aqui, nós que temos que ver também, nós vamos atrás. Que lá nós vamos ter que tour com yerba. Então, se no projeto lá se cara agora que tem luz, nós temos a abertura de fel super bonita na Norte Salinha. E nós sabemos também, nós vamos ter tudo bairro, sobre nós temos que ir a cerca de bairro. De bairro não temos que ir a cerca nós queremos para praticar futebol e desoriar nós mesmos temos que ir a cerca nós. Então, se nós assim, tornando por mirar uma necessidade do verde. Então, tem que não, e mais coisas tem que vir cerca. Então, vai vir tribuna e sobre mais coisas para se fazer mais atrativo para uma dona dia a dia. Então, que dá-me, na agradecer um tour, vai ajudar para fazer por aqui e na família Buzo, tanque para dar nossa oportunidade para donar o nome de Rudy Buzo. Esse estava em voz de senhor Luti Valentim, presidente da federação. E também nós que damos uma felicitação também para que o projeto que toma lugar para o fel de bala para Rudy Buzo. E também nós que passa mesura o 22 de abril, qual amanhã lo vai ter estreia contra estreia contra ATC aí na Stadion de Rincón. Então também nós também, sim, nós também check o tio Eddie, que tio Eddie, felicitário, me amas. Basta informação, Sim, basta informação. Basta informação, basta coisa não positivo que nós saímos para o que trata dia de rei para in the bond. É atividade para o que trata fel de bala com tio Eddie Mes está em saque. Bom, esse aí, se gosta de um gosto positivo, me dá aplaudir isso aí, ojalá, nós ponhamos mais, pero o que nós temos, lá que nós cuida nacional, lá que nós cuida, que planificar e grupo não caminha que pode manter e cuidar e coisa aí autoridade também assim você esforço para em momento que correta controlado em bairro não passa bem terreno não que vá com não tem atividade não tem que negativo quando escolhe maior na de cada bairro na papel que você na guia na disciplina na bisa na coisa que está para na mês passou o piano se tira falta em verdade riba nos governante não of dirigente não pero nós é um promeio para cuidar terreno. A melanta chiquito nós tem único nagi nós tra terreno. Nós tem anterior, nós tem fel da anterior fel pariba. De estágio, hoje em dia está na trate hasta parque para juventude aí na não. Isso casa na abin, promeio casa na abin, pero nós
como mucha na de barrio, o viso 60 anos passar, nós alanta todo já domingo, já sábado, já domingo, papai uma bala, nós traímos a brosa, com nós coçando, com nós me estava atrás, e aí chega na coçando. Se nós apurar se de tempo, né, chega a nível na alto, de futebol, beisebol, todo deporte não está assistir. A mim mesmo é de atletismo, que chega a nível mais alto. Fazendo uso de coisas que nós temos recursos, a vender, você não, muita não, você tem tur médio, você tem tur conhecimento, medicamento que está passando conosco, daqui que de maneira enfermeira que a bisa, passar no sistema de futebol aqui na Bonaire. Você não se bom, não que nós não está chega, passou ele por papel, por bem dirigente não despedir a work mesmo. Pero se você não atende de não, da maneira que eu mana bisa, me porta treinador, pero se me chega a me bisa muito, tem que correr 2 carreiras, ele diz, ai não, me deve ser coico economicamente, você tem que gostar como gente, gostar aqui que coisa está, você tem que gostar by Deus. A mim também é mais bonita, seguro, para bom amigo de mim também. Que está Rudy Buson com você personalmente e tem família aí e nanta família na leu de nós toda salida noite salinha me te querer o chonan bancuida no Rudy Buson só bancuida tudo o que nós tem sino chonan nos aqui 2-3 anos está para mais leu que nós está agora. Corretamente, turcos que nós logra de pone a vendia na terra nós nos ter cuidar. Certamente, mas coisas que botam eu também, botam só para eu ter turcos, dus nós também mas ter coisas que bonta nós é, nós tá paga belasting, tá tudo é coisa na que tá bordo, pôr back para a comunidade e se nós não cuida nada, nós é mesmo nós tá seguir invertir em turcos que lobbying para desenvolvimento. Então, uma vez que nós temos aqui, que nós cuida, não quer tá hobby bom para seguir assim usando, não quer também portar, nós saco por plano para o futuro. Para jovem não drop out, porque se não pode projeto caminha para pôr o jovem aqui manter e felt não cutin de manter que tá se usa de não diariamente. So botin que da tua de rabau tem erva para crescer, banho não que tem hora limpar, é aqui nem tem dia que não tá frusa. Dus botin que manter essa e não também. Dus me te querer para dentro futuro que pode vir com projeto assim e também. Botar assim, botar dona na álbum, tem na minha bijdrage, então chega num salários, pero bijdrage que seguro me querer, o lana lo para full traje que se tem plano de manejo para nós felt na Esta bonita seguro Marvin, seguro é tão bonita plano, aqui na eu vou dar um aporte de lo que com a mim assim. Ora como eu vai serviço militar, sabendo como está deportista, me treino, mas já que trabalho não anda duna nós onde hora uma pedinam para me vai lavar banho com o seco com os na ruba. Nada nome 2 companheiros piano do comer, agora anda drama, se não da bisa, como que me pedinam para você bem do comer. Você vai numa amida assim coisa. Que passa? A metade me banho, me sou limpo, coisa que vai treinar, me de talento, não de leu mais banho lá, que pensa inando, vai seguir treinando, não te permite que não funciona, não pedi nada de conan, solamente me pedi para me vai assim banho limpo, para me quedar claro em pam, para me vai treinar, aqui botar me sugerência de bem que seguro está todo lugar e ojalá na cola. Ok, nós temos uma chamada também, chamada Felicitari. Tilman e também Eddie Cristiano e também Tilman da Silva português. Evi, como vai? Bom, muito bom. Aqui está Marvin, quem é Tilman? Marvin. Marvin, Bufam? Martina, correto. Sim. Sim, entende. Lo qual come te escuta é de papel e a também. Tá coisa escuta de mundo aqui. E é de sabão também. Nós estamos começando a me prometer. Me também é pecador. Nós temos liberdade, não tem limite. Pero Deus apone, não? Gente não para guiar nós. De justiça. Porque o qual que passa com gente que mira, botar assim coisa que bom, até bem quebré. Que me, essa aí, nós está o mundo está viva com ele. Mas, pero, tem autoridade riba cada isla. Então, aqui não há muita falta.
Kudikong, mas o governo me se põe ende especial para cuidar esse estadio e também para pôr vigilância. Se como não está assim, bunting, lá bisa ko bunting ko não está aqui precoce, mas de chorang tá pouco não está assim, não está aqui. Mira ATC, 20 café, anos 62, a mim e o Pueblo Atlanta ATC é gadorang. Nossa cresce, bem, até agora que até está funcionando. Está funcionando, pero com diretiva responsável. Correcto. Sim, perfeito, bom, diretiva responsável. Tem mais também, sai um pouquinho. Ok, nós mês terceira, hoje danke para yami, te quer amanhã nós lo vai bem que tema trove tio Ibi para nós por vai mais profundo riba je. Cultura som vai bem com bom ponto de lante, amanhã nós lo vai back riba je, nós mês terceira. Televidente, oyente na, essa aqui tava tá tour cospa awe, amanhã nós lo vai ter dia, não sei se amanhã já viernes, então nós lo vai ter dia festivo e roupa só. Mas deva mira e bandeira nante, dus nós também tem informação de bandeira na, nós também tem wako nós por raia contato com a pessoa que desenha e bandeira também nós sabemos for de começo de semana e também nós lo vai mais riba e parte de manutenção que está assim importante para mirando todo o desenvolvimento não que está tomando lugar aqui para lo que está trata deporte. Wako nós por tem todo tipo de deporte na Bonaire aqui nós por pone cancha de todo tipo de deporte, pero a manutenção é a coisa principal. A manutenção é a coisa que nós vai ter. Hobby conta com isso, tem hobby oportunidade, tem hobby coisa que você participar de manutenção, tem muita desabilidade que você pode encadear projeto para manter essa aqui e pagar bedrag para ser por ajuda a comunidade aqui também a ser consciente de manter nos coisas. Danke para cada clabar na rádio Voz de Bonaire 94.7 e canal de Telbo 74 e sunang via de Facebook e também YouTube. Danke pedia e essa aqui é Turcos pa awe. Doi turului, tema yang, tchau pescau. Carniceria Latino per carne mais doce, mais saboroso do mundo, te carne que botar comprar na Carniceria Latino. Tu já sabe, não tem galinha com a reps não juicy, livre de fat, livre de hormona. Passa busca turbo costa na Carniceria Latino, reque não tá bom sortir bala na Carniceria Latino. New World Supermarket se long chung chang zeng chine sing seng anterior para iban tiol pa baudien stash de montanha turta com se long paso long ta bende bom barata long ta bende bom essa camera ta bende porti ventana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midiri tire passe ka long e lo queda contento long ta guardava na camin de Bay Lagoon long chung chang seng e chine sing seng Ackerman Auto Supplies con ang Hyundai Mitsubishi tambe Ford. Muito recomendável, passa o modelo novo que cabia que de Hyundai Mitsubishi também forte. Não lembro que Ford Raptor também tinha caia dominar e no papel mesmo de Ford Ranger. Ron Boneiro passa, bota mire net pick-up aqui Ranger. E Mitsubishi Eclipse tá de auto mais elegante, ora passa de carteira de Boneiro, no papel mesmo de Santa Fe. De Hyundai para boca da café, e Grand i10 e Elantra, mas também o modelo mesmo tem o pinete modelo e Tucson novo riba mercado, tudo isso aqui de de Ackerman Auto Supplies. J.C. Herrera, com seu Amstel, com seu Heineken, com seu Vitamal, com seu Malta Amstel, com seu Agua San Pellegrino, com seu Juice Everfresh, com seu Ponche Bonaire, com seu Seta de Oro, tudo isso aqui tá de J.C. Herrera. Não olvidar riba Amstel Bright e também Climax e não olvidar também que J.C. Herrera oferece também Zulia. J.C. Herrera na caminho da Amsterdam. Napa Autoparts, sul pieza para autos paplo para ter condensa bere em puntias Napa take da Napa. Ora botim esse pieza para auto, na Napa vamos ser oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tudo isso aqui na botanha na Napa Autoparts. Não olvidar que o Napa Autoparts tem tire também na stock, não tem bateria, não traz slang hidráulico e não está representante de tremendo seta que é uma Valvoline. Não na botanha, na Napa Autoparts.
Special Security Services, seguridade de CAS, seguridade de serviço, vamos falar que demanda de quem cutar. Mas é recomendável Special Security Services, mas claro, Special Security Services, e não olvidar que não tem controle da câmara também, que não está inspecionado tour e câmara que tem diferentes partes boneiro instalar. Perfeita Special Security Services, que o banheiro dessa cabeça, nada vai robes. Loteria Spavo Real, caminha sempre vai botar ganador, Loteria Spavo Real, Roman. Botim pensar por suerte, mas a dia cruz tá bom, mas é recomendável Loteria Spavo Real. Você sabe agora aqui na praia, vou swipe também, na EUF cantor de Loteria Spavo Real. 10 cantores número Ron Boneiro, e com a mesma amabilidade, que mesmo smack, que mesmo amor da na Loteria Spavo Real. Suerte para na nombre de Loteria Spavo Real. E vamos achar rincón, para estar tranquilo, vamos achar rincón. Gasolina, gasoil, bote gás chiquito. Tudo isso aqui na vamos achar rincón. Não olvidar também que necessita motor, tanto de gasolina como de gasoil. Vamos achar rincón, para botar super tranquilo, na vamos achar rincón, bom acertar. Fábrica de Bloque Valentina, bloque para bloque, tudo bloque entre bloque. Bloque 4, bloque 6, bloque 8, nossa papel de Fábrica de Bloque Valentina. Cabecinha para pilar, banco betão, mesa betão, balustrada, tudo isso aqui de Fábrica de Bloque Valentina. Tem Clementina, tem Martina, Paulina, pero cuidado para bom brua perto da placa, passou é fun puta bem de bloque, te sun que B, Valentina, é B de bloque. Punta Blanco Chicken Farm, é uma das tier, mais duche do mundo, então que tem a Punta Blanco Chicken Farm. Muitas escolas me alagaça, que o web na niwin tá duche, pero mais lugar assim, estão de Punta Blanco Chicken Farm. Buscando dentro bom tienda, dentro bom supermercado, aqui na Boneiro. Mas claro, não olvidar que a gente terá para mata também de Punta Blanco Chicken Farm. Cuitar para tour heavy equipment, na cuitar vamos acertar. Vamos ser loader, vamos ser bobcat, vamos ser excavator, vamos ser dump truck, tudo isso aqui, cuitar. Na porta e ventana alumínio também, estoque de mais grande maneira que de porta e ventana alumínio, tá na cuitar, vamos acertar. Cuitar Romana da Vardabo, claro, na calle Corona pegar com Tung Fong Store. E Tung Fong Store, vamos ser algo para o bistinete, é recomendável Tung Fong Store. Vamos ter perfume, Tung Fong Store. Vamos ter coisa para ser casa bonita, Tung Fong Store, mas claro. Não olvidar que Tung Fong Store tem panha também, não tem jeans, não tem blusa, não tem também turcos que você pensa de tremendo negócio que você tem, botar na Tung Fong Store. Não tem machine de coisa, masha o picos me santing na Tung Fong Store. Se que lisa bom me acertar. Oficina número Nostreia, Ingrid Ruth, vamos a oficina número Nostreia, mas claro, Nostreia, agora vou chegar a Boneiro, bom porque da Sindal, a furba, suerte de oficina número Nostreia. Vamos a, não tem 10 cantores número Ron Boneiro, não tem na Hof cantor situado na Playa, tudo isso aqui, Nostreia, Roman. Porque gana número? Compra o número na Nostreia, mas claro, está guardado. Flamingo parte rental, mas tu mesa para imensa tem chefe desta yoba está grill, tu costa para fiesta, Flamingo parte rental. Vai casa 2 3 via costa um bom, de mesa casa trove, Flamingo parte rental. Divórcio da la dembo, que evitar na binto uma nota de divórcio, Flamingo parte rentals. Botin Utah sem primeira Santa Comunhão, Flamingo parte rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tim, Flamingo parte rental. Flamingo Party Rentals, guardado na calle AA Emerenciana, número 36. Cria bom para tudo, comida para bestia, cachorro, puxi, cabai, cabrito, carne, vaca, touro. E também tem comida também para cães, pato, pauistur. Na cria bom. Não olvidar que da caminho de Bahia Tubaco. E cria bom tem roupa comida para bestia, que cabia na cria bom. E também Constant BV, nossa amiguita Liseta Saragossa, onde o patum Saragossa. Vamos ter WC bom, WC com tacasope água. Me está recomendado o WC não, com nanta bem na Constant BV. Eu sei um sistema que está aerovacuum, ou você flush assim, e tá, ele chucha vai com ele, não tem que água tá baixa, e você tá pondo que tá menos água. Não olvidar que não tem também, é veneno que tá mata tudo on croi também. Constant BV, que não telefone 780 005 e você swipe também na Constant BV. Casa de música boneriano, botinho you, botinho nieto, e tem 6 anos, e muita, vamos a, eta hopi ativo, então porque para estar um pouco mais tranquilo, para estar é parte de drum, de casa de música boneriano, e não assim é muito tocar drum, então quizás depois é tocar drum de mesmo grupo aqui de casa de música boneriano.
orkest de música boneriano para boiar sinha toca drum. E malas je naam ze eten, ai malas die lekkere pizza, die bami en die roti. Oh God zeg, oh die maxi, ai ai ai. Doe je mensen amo. Na malas je naam ze eten, ja. Met daar die zo aan de commissaris. Popo yama tambe i order bo bami, nasi, e tambe bo roti. Cabrito na forno, dan tin também galinha na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ja. 782-586 no meu telefone, llama, mala su nome se eten, já biana já sabe já domingo. E União Mini Market, na recebi fruta e verdura fresco, ayer me passa tarde, aqui tá quantidade de fruta e verdura fresca cabia na União Mini Market cerca. Patrícia, vamos estar com o cru na caia emerenciana, caminha com bota compra para fruta e verdura fresco, patilha, mango, milão, na receber também, anassa também, isso se é mandarim de papel mesmo, dushi, União Mini Market. Bonela grel de nosso amigo Mike, começar, porque come duche, vai começar rosso, me rechiamo, vacanze come pan de hora à tarde, porque come bom pork chop, porque come bom lomito, porque me dá recomendar, para começar, nosso amigo Mike tá tremendo dentro sua comida, não mancha duche mês, é da cozinha mês, então vai saber, tá? Come te chupa bebê. Ora data de Mike, com sua carne, com sua comida, não suculento que tá bem de babo. Neto bolora se naquele busto de Caia Betico Cruz e nanan, caminho que busto tá de Betico Cruz. E não botar a Mike sucar o para trempang, daqui de hora da tarde, clapa servivo, suculento. Mike, saludo babo, que só escuta inigualável. Mr. Sweeper de nosso amigo Jerry France, vamos começar botin maneira bo clico tá olhando malo, então olhando rolo que tá pensando, sacabe o ayame que eu louco, tá conho, rolo malo de bestia putri carne, não, lá que me se sweeper dá-lhe lavaba, limpi, porque me se sweeper dá-lhe lavaba, mas que este rolo, esta douche, mas rolo e perfume da bem for de container, lo que me se sweeper lá bem limpi, pagamento terreno não dá me se sweeper da penha tour e terreno não cotin, aqui na Bonaire cotin casalão, me se sweeper da dá nete para te quieto,
e 31 de março 2022, Jordonang de Fundação Caso Boneriano a recebido carta em qual tem informação detalhada cante preço de juro entrante para o mês de julho 2022. Nós pedimos Jordonang para tomar boa nota de conteúdo de carta aqui e seguir a instrução. Reaccionar online via www.fcb.live. Último dia para reaccionar está 30 de abril 2022. Pero nota turende por online? Nota problema. Passa na oficina de Fundação Caso Boneriano, busca o formulário, llene e pone comprovante nan según petição e te redem nos buzón promeco 30 de abril 2022. A mim te dale online. Pa pergunta, llama 717-8042. Manda app na 796-6016 of e-mail nos na woondiensten@fcbinfo.org. Fundação Caso Boneriano. Não sei para ser vivo. A War Gartish é número 1 na Bonaire de mosaico e muebles de banho, tem mosaico na diferentes sizes e color em stock. Pa abo que da contratista, tem diferente herment e machine moderno pa corta mosaico de marca europeu. Cruz nang na turmidi. Pa trabalho bom acabar, mestre usa herment nang de qualidade. Gartish tem diferente color para ir na nachi e pego europeano na preço especial den stock. E maneira nos avisa sempre invertir consciente. Compra produto de qualidade na Gartish Tegenwerk. Your tile and bathroom specialist. E poi di sushi chi se li buon come domina e da su partiva sushi lentil amo asitivo solo per sushi como team 90 kg de sushi e boniteza de Bonaire da sua limpeza cuida medio ambiente e também natureza onde que importa se bota grande ou chiquito eu sim reusei também reciclar a outra bolia se vos tira sushi dengo e sushi junto nós tem Bonaire limpeza Esse man aqui descuento ribatur muebles de banho. Gartish Tegenwerk. Your tile and bathroom specialist. Medita mi día, hasta día noche, tu camina, mi radio está. Voz de Bonaire, pa allá en al lado, a conquistar mi corazón. No está por nada, con poner mi día, a sostener el radio fiel. Voz de Bonaire, pa grande y chiquito, el radio aquí sempre está bom. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no lo olvida con lo que bocinha, nunca, nunca otra poquita, no lo olvida con lo que bocinha, nunca, nunca otra poquita, a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Oyente, buon tardi, buongiorno. In altra edizione di Trassi Notizia para già webs con il 21 di aprile 2022. De nostra edizione già nos trabalhamos como invitado membro del Cuerpo Policial de Holanda Caribense. Nós vamos conversar com o desenvolvimento do Cuerpo Policial, naturalmente, mará no desenvolvimento de nosso tempo, e nós vamos ilustrar e enfocar em certo aspecto que para nós aqui na Bonaire Seguro está novo no sentido com handle com não. Me dilante, está sinta. Me está pedindo, já me bombini, e também introduzir seu nome, está compro de papiamento, está papel flot, ora é também papel, nosso papel holandês com ele, então sua companhia vai dizer o papel na papiamento. Bombini se que nós conta o número.
Mijn nummer is Ronald Zwarter. Ronald Zwarter, oké. Ronald Zwarter. Y position en cuerpo? Wat is jouw positie? Ik ben plaatsvervangend korpschef hoofdoperatie bij het KPCN. Oké, plaatsvervangen is heel belangrijk, is heel begrijpelijk. Je vervangt iemand. Maar hoofdoperatie, wat betekent dat? Ja, voor de mensen die dat ik ook verantwoordelijk ben voor de aansturing van de politiezorg, voor de recherche, alle operationele diensten. Dus alles wat dus onder de bedrijfsvoering. Oké, bedrijfsvoering, prima. Manager, nos timi amigo, Mike diga segabo. Maar secretario nos sintaku, bom mini bodame trouwens. Sì, danke noche. Alwin Braaf met de jefe die opsporing. Opsporing. Kuta, recherche? Recherche. De Boca di Pueblo. De Boca di Pueblo, tu lo que recherche. Correcto. Oké. Sinds 10 valt KPCN onder de zeg maar Justitie en Veiligheid, dat is het ministerie in Nederland. Er is een nieuwe aanpak binnen de korps. In die zin dat de korps probeert mee te gaan met de verandering van de tijden. Met de bedreigingen, met name op crimineel gebied. Wat er allemaal kan gebeuren in een gemeenschap. Wat zijn dus de belangrijkste punten die jij kan noemen? Zeg van, daar is nu, of daar is aandacht aan besteed sinds 10 en ontwikkeld tot iets. Dat iets zullen we later over hebben. Ja, kijk, in het begin van 10 was natuurlijk een korps dat gevormd moest worden. Dus dat ging zich inrichten. Kijken hoe afdelingen werken, de basispolitiezorg op orde krijgen, goede middelen krijgen, goede mensen krijgen, goede opleidingen krijgen. En dat is in de loop der jaren prima gelukt. Er staat een goed korps wat in principe de middelen heeft om te kunnen werken. Maar om ons heen gebeuren ook heel veel dingen. Zo is natuurlijk, we hebben allemaal online. En vorige week was er in Europees Nederland een tekst dat ze zeiden, mensen voelen zich veiliger op straat dan achter de computer. Klopt. Want je weet niet met wie je zaken doet. Dat levert criminaliteit op. Maar ook, je ziet, pas geleden is een onderzoek geweest van het Wetenschappelijk Onderzoekscentrum, dat hier op Bonaire onder andere, maar ook op andere eilanden, vastgoedsector enorm ontwikkeld is en dat er heel veel geld in omgaat. En we weten niet allemaal precies waar dat geld vandaan komt. Ja, dan moet je natuurlijk als politie ook wel kijken, hoe kun je dat onderzoeken? Iedereen heeft een telefoon tegenwoordig. Daar staan meer opsporingsmiddelen en bewijsmiddelen op dan vroeger in de kaartenbak. Dus wij moesten expertise ontwikkelen op het gebied van digitalisering. Ja. Zo zijn we met allemaal ontwikkelingen bezig. En een van de belangrijke is dus ook cybercrime, waarvoor we hier onder andere zijn. Cybercrime is een nieuwe vorm van criminaliteit waarin wij mee moesten groeien. U heeft kort geleden meneer Melvin Santiago gehad, info-organisatie met aansluitingen wereldwijd op Interpol. Dus wij zijn als korps aan het meebewegen met de vormen van criminaliteit om ons heen. Niet omdat we denken dat we alles op kunnen lossen. Mag ik deze vraag stellen? Misschien is het niet. Nee, ja, wil ik wel stellen. Is het verstandig, en dat de mensen ook goed begrijpen, het is niet omdat Bonaire klein is, dat hij geen onderdeel vormt van de wereld. Bonaire valt ook in het vizier van crimes. Ja. Hoe klein die ook is. Zelfs, je kunt zelfs verder stellen, doordat die klein is, niemand denkt aan Bonaire, dan komen we hier die crimes uitvoeren. Ja, zeker. Als je dat is een hele digitale kwetsbaarheid. Als je dus kwetsbaar bent, kunnen criminelen uit de hele wereld gewoon hier op Bonaire je account hacken en je gegevens proberen te bemachtigen of geld van je proberen te stelen. En als wij kijken naar Latijns-Amerika, is Bonaire een belangrijke positie, heeft het zelfs, want het is de poort naar Europa, Nederland. Ja. Dus Bonaire, hoe klein dan ook, en we hebben Saba en Statia voor ons ook natuurlijk, die vallen ook onder, zijn het hele belangrijke eilanden, hoe klein dan ook, die gewoon meedoen. En criminaliteit. En als ze niet meedoen, worden ze meegesleurd. Ja, als je niet meedoet, dan word je onderdeel van criminaliteit en dan loop je risico's als eiland, als mens. Want dan kunnen de verkeerde mensen het overnemen. Prima. Albi, en lo que le dice allí tres cosas que le mencionaba de desarrollo del cuerpo policial, en verdad pone un buen cuerpo, una pilla, con buena opleiding, buena gente, etc. Pero le dice también que Bonaire no queda atrás, con cierto amenaza. También me explica digital, online, etc. También me explica de comprender. So bien de comprender, para que tras die internet es más peligro de avisar que se te cae de bacaya. Correcto. Sí, el desarrollo también algún año han pasado con sociedad
começar a digitalizar o mês. Dus, nós mesmos também, se não gosto de ir na escola, antes estava a bordje com crate. Bom, estava na escola. Agora aqui está digibord. Que vai botar bij ouderavond, então a vrouw está mexendo com a pantalla, saca toda a informação de boiú, então assim na diferente área da nossa comunidade a digitalizar com bom desenvolvimento, mas naturalmente também tem sua fragilidade com ele. Então, ainda de mal intenção, esta com intenção malo, está se uso desse. Dado momento, como corpo, bota mira emoção aí, então botin com equipado mês para por combater ou por lo menos frenar, prevenir a forma de criminalidade novo aqui. Nossa tarefa de polícia é ampla, então essa aqui também cai dentro do nosso paquete de tarefa, que a nossa obrigação também para desenvolver nos mês, para nós ter capacidade para contrarrestar tipo de criminaliteit. Heel kort. Heeft het strafwetboek ook zich ontwikkeld in die richting? Dat jullie, want het is geen straf zonder wet. Dat is een heel adagio dat ik geleerd heb als wetgeving is vaak wat trager dan de wet. Zeker, ja. Dus, maar is daar ook beweging in? Ja, we zijn, in Nederland hebben ze al wetsartikelen. Er is nu een wetboek van strafvordering wat in vernieuwing staat. Waarin nieuwe artikelen worden opgeslagen. Ook onder andere over het bewaren van digitale gegevens. En langzaamaan gaan wij steeds verder met wetgeving. We zijn aan het overleggen dat de wetgeving past bij de criminaliteit aan de buitenkant. Alleen helaas is de wetgeving altijd wat trager dan de buitenkant. Dus soms moeten we even zoeken hoe we dingen oplossen in de praktijk. Maar de wetgeving gaat veranderen zodat we meer toestemming krijgen om ook digitaal de dingen te kunnen doen die we willen. Prima. Te bom para foto também compreender. Kiko, bodo um exemplo aqui de crimen digital para ele compreender? Sim, tem uma definição para permitir dar um exemplo mais fácil, mais clarito. Tá momento que malhechor assim acto de sentido que ele hace uso de IT of ela hace por meio de IT. Dus het een ruime zin. Sim, Hobby amplio. Então, porta fraude que nos vista tá simples, no sentido que agora que nós temos fenômeno que tá facturfraude, que botar uma factura legítimo, quase legítimo de uma empresa que tá manda cobrar sem, pero riba a factura tem alguns detalhes que tá põe com nota companhia mesmo mandava. Dus nota alert, bota paguele, então bota vai cair arriba até hora é um cubo mestera paga verdade, tá chamado bisabo bom paga ainda. Então aí na bala tá começar lora hopi bia, ku eure nanda vai back não, mas paguei então hora vai spete mais de profundidade, bota nota ku pago no a toma lugar então ku wordt opgelegd. Is het uno. Tem a parte também que riba plataforma de internet tá oferecer entre outros hora que tem um fenômeno também que tá dando fiança via internet, online krediet. Então anda pedimos inschrijfgeld. Correcto. Então morto. Sentia te bem gaba, bota schrijven manda você, per fiança não tá bem nunca. Então ainda tá usa maneira não para que dá anônimo para por logra. Qual um exemplo assim para gente também compreender? Ela só estudou comida mão de papel. Me queixo, ela me sendo holandês. Is het schuldig dat ik niet vooraf dan heb onderzocht of het een qua jongen was of niet? Kan ik dan nog een klacht indienen? Het is nooit eigen schuld, dikke bult. Want criminelen kunnen nooit gebruik maken van je naïviteit. Wat wel zo is, dat je natuurlijk zelf ook veel dingen kunt doen om te voorkomen dat je dit soort dingen doet. Wij zeggen vaak, zorg dat je bijvoorbeeld je wachtwoorden op orde hebt. En dat je niet altijd overal hetzelfde wachtwoord gebruikt. Zorg dat je een goede firewall installeert op je computer, zodat het niet gehackt wordt. En wees ook niet naïef. Je weet niet, dat is het gevaar, je weet niet wie er achter die computer zit. Dus als je met iemand contact hebt, kijk, wij zien elkaar nu. Ja. Dus ik weet met wie ik te maken heb. Maar als het via de computer zou gaan, weet ik absoluut niet wie je te maken hebt. Geloof niet zomaar
dat je geld moet overmaken. En gemakkelijk geld bestaat niet. Als je denkt van, ik kan snel geld verdienen, ja, dan zouden veel meer mensen het doen. Dus wees soms wel naïef. Dat wil niet zeggen, als je er in je goedgelovigheid iets gedaan hebt, dat je dan zegt, eigen schuld, dikke bult. Oké. Teorie ficar mi po bekeha? Sigur. Pero il bostanti apparato pawak bener ko abinke fake account de uma maneira você aceita netamente é trabalho de cybercrime. Ok. Kuta nanta é potencial, é kracht die cybercrime unit sinta ding en netwerk kunanta ding. Dus dado momento bom ministério de em cooperação com outra instância privat plus publiek. Anto el netwerk agora que está basta forte. Dus no momento que que rodrenta tem algum stap que por tuma riba tempo curto, aceita importante também tipo de investigação. Mas lier é bira conhecer, mas lier assim é denúncia. De modo que o turcos começa a cana, mas lier prometo é expor não perde. Mita compare com bamisa clássico embrak, quebra num caso. Polícia chega te mira, por exemplo, que é malhechora sali fora de ventana, então caminha lá, ba supia com sua ela laga spor. Pero se tarda para meldo, a polícia tarda para bai, a ser o cai, cachoco Joana ta passa, exporta bai. Mesmo costa quando para cyber também, que me export digital lang que queda riba netwerk, ta queda para sempre. Dus também tem certo ação. Moet quasi rápido. Oké. Nee, heb ik het een beetje, als ik het een beetje, zeg maar, een eenvoudige cybercrime. Maar je hoort soms, in oorlogstijd bijvoorbeeld nu, men is bang dat Rusland dit kan doen. Op Curaçao hebben we gehoord dat ze binnen de centrale bank zijn geweest. Valt dat ook onder jullie werk of is dat een andere organisatie die zich daarmee bezighoudt? Nou, kijk, het loopt wel via ons. Maar een specialist van het cyberteam die vergeleek zichzelf met een huisarts. Okay. We willen een soort huisarts zijn op cyber. Dat je voor de kleine kwalen en de dingen die je op kunt lossen, kun je bij de KPCM. Maar wij zijn natuurlijk een klein korps. Klopt. En wij kunnen niet heel creatief in Nederland. Dus stel dat, we hebben het Kooiman is een tijd geleden gehackt. Er zijn natuurlijk wel bedrijven die lastiggevallen worden met ransomware. Dat is apparatuur die je software gijzelt. Ja, daar proberen we in te helpen. Maar uiteindelijk moeten we ook een specialist raadplegen. Okay. En dat kunnen we doen. We kunnen de Nederlandse politie raadplegen. Jullie hebben dat netwerk wel? Juist nu. Amerika hebben we connecties mee. We zijn natuurlijk met Carib samenwerking. We zijn met de andere korpsen proberen samen te werken. Dus cybercrime is specifiek een ding wat eigenlijk alleen maar via netwerken werkt. Want zo'n computer, de server staat vaak ver weg in een of ander land. Mm-hmm. Dus je moet wel samenwerken om dingen op te lossen. Oké, dus jullie doen wat je zegt als huisarts, de eerste kwade. Maar als het groter wordt, doorsturen naar specialisten. Ja. Of specialisten binnenhalen, kan ook. Ja, eigenlijk is dat de gedachte. Bon. Por ejemplo, también, você tem enviado crimes dat sucede via die online, vooral wat je studeert dan die pornografie. Kinderporno wordt verspreid. Dat krijg je ook als ook gebeurt online. Waar staat dat een strafbare feit is? Nou, is ziet reglado in ons strafrecht, zie. Bezit die kinderporno, zowel bezit plus kubo distribueren. Dus is het dan met een crime que sucedeu via online? Met een crime que sucedeu online, então persona na maioria beta não amorcuta. Hasi é tipo de coisa tá vai riba parte de dark web. Okay. Então riba dark web nanta intercambiar. Okay. Hasi nan prática não. Então unidade que nós temos que cybercrime unit tá capaz também para tipo de caso na assina para atender com não. Okay. Então tá caso não que você que nós tem a prioridade. Nós está aangesloten também riba na Europees Nederland dan tem departamento que tá no momento que nós toma material de beslag nanta analisar para wak bron no sentido que um vídeo que tem op tempo acaba de bij rond plus aan de purba wak dan qua país exatamente então no momento que nós sai sei nós está comunicar sei com o país correspondiente também
goed bij als in investigatie. Oké. Je hebt de voorkant van de zaak en de achterkant van de zaak. Je hebt dus wanneer de zaak gepleegd is, dan treden jullie op. Wat gebeurt aan de voorkant om mij te beschermen? Nou ja, dat is wat we, daarom is deze campagne onder andere, de preventie. Wat wij proberen is zoveel mogelijk mensen bewust te maken van dat ze kwetsbaar zijn op internet. En dat ze daar zelf maatregelen op doen. Het is net als je huis, je moet het beveiligen en dan wordt er minder ingebroken. Ja. Dus dat is de eerste stap die we doen. De tweede stap is, stel dat er iets is, waarschuw ons, doe aangifte. Dan kunnen we je van goed advies voorzien om eventueel de opsporing te kunnen gaan starten. Maar dat is niet onze hoofdprioriteit, want opsporing is vaak heel moeilijk. De hoofdprioriteit is slachtoffers voorkomen. Dus met de kennis, als u bent opgelicht of als u slachtoffer bent van criminaliteit, u meldt het ons, dan zijn wij van plan om zo snel mogelijk informatie te verspreiden aan iedereen van let op, stap niet in dat ding, want dan word je slachtoffer. Daarvoor werken we samen met de MKB, daarvoor werken we samen met allerlei partijen, de banken, om meer kennis aan de mensen te geven, zodat ze geen slachtoffer worden. Okay. Dat is ook preventie. Dat is de voorkant, ja. Precies. En dat is in principe eigenlijk jullie campagne nu, dat jullie voeren. Ja, buitenom dat jullie zeggen dat jullie die kennis hebben, willen jullie ook meehelpen dus om te voorkomen dat het zo ver komt. Ja, want het is bewustwording van iedereen. Want iedereen denkt altijd aan een hele grote verhalen. Maar het begint, zoals de heer Braaf zei, je ziet op online zie je dat je geld kan lenen en dat doe je dan en je bent je geld kwijt. Het zijn hele kleine dingen die nu al gebeuren. Vertel dat. Maar er zijn natuurlijk ook grote dingen. Er zijn bedrijven op het eiland gehackt en de ransomware is vastgezet. Ja, er zijn alle gegevens van ons allemaal zijn in handen van criminelen. Ja, daar moeten we met z'n allen ook wat aan doen. En dat doen we ook. Dus wij proberen wel de achterkant ook te organiseren. Ja, okay. Dus het melden bij ons, we helpen je. En daarna proberen we daders te vinden. Maar wat we in ieder geval gaan doen is informatie geven hoe je niet snel een volgend slachtoffer krijgt. Oké. De quadro que me voorkant die preventie. Kiko is een dat escucha que porrasie. La como computer, so treina bise como computer, so to belasting moet je yendo online. Vergunning moet je yendo online. Dus tá, vai começar a dormir. Sim. Ou se aguenta dormir, tá pop costa pret que também tu, meio curioso. Que tá sucedendo. Sim, no. Pensei, me tá mencionar alguno. Pero também tem campanha, nota, campanha especialista na mesa também tá vai sacar recomendações, que lo vai ampliamente publicar e repartir. Então, echt, eu tenho que chegar Turskina de Bonaire, sabe, isso não está para sombra. Doelgroep de vítima tá grande de cyber, você porta meneer Willem, porta Ami, porta tu rende, em cambio com porta mucha. Porta mucha. So, dan dat is tablet dan was. Ando mucho chete aí hoje em dia, tá traque telefone milhão com grande. Então, dus eu tenho echt campanha de conscientização, sim. Então, desse também bem, por exemplo, algum ponto maneira bo password, cambiar com regularidade. Nos gusta safe, nos password de nos laptop é Chrome, tá se mais ducho mesmo. Bota safe. Siguiente via, não tem bola em que é dentro. Pero tu receita não risco. Está recomendado no safe. É recomendado para nós. Também lo vai bem, ora se passa, trama estando screenshot possível, chama nos direct, algum step dan por hasi. Então, los for de parte de prevenção, que nós lo damos informação ativamente, e cybercrime unit também tá, para me pôr exemplo, nós temos nosso departamento de uniforme, base polícia zorg. Nanda 24 horas, nanda subi e auto patrulha, nanda corre rond. Na momento que não tem melding, nanda corre patrulha, que é para ter zichtbaarheid de polícia e também para ter se tem algum coisa como este ajuda, of este corrigir. E mesmo sistema é specialista na cyber também tá assim, pero nanda subi auto corre patrulha, nanda subi internet, subi método não tem, então nanda vai scan wak na Bonaire que tem. Então, wanneer é patrulha física que tá corre rond e passa mira, ventana abre, eta belle donha wat, hey meneer, palubi da ventana abre que seré ladrão por dentro. A ver que parte cyber é também um coisa. É tipo de exercício de abordo assim acaba. Camina nos tahanha
información aan die gente, camina dentro del sistema, tiene una ventana a abrir, entonces nos está acerca tu rende por un. Instancia también. Sí, Cada instancia, negocio, dicen a denegui, nos tira un quick scan, entonces esa que te caso, también de parte de prevención, dus nos está dando ese servicio ahí para prevenir también. Oké, als ik hem zo hoor praten, heel proberen voorzichtig te formuleren. Is het zo dat wij poco een soort politiestaat worden, in die zin dat de politie alles weet van mij en daarom kan hij me waarschuwen? Ik zou het graag willen, maar het gaat niet gebeuren. Nee. Want als hij zegt, net als een politiepatrouille langsrijden, hij ziet een deur van een zaak open, dat hij belt, zegt, luister, je hebt je deur opengelaten, doe dat dicht, ga even terug. Is er iets dat hij weet dat er bij mijn computer of mij op de zaak iemand bezig is bij te hacken? En dat hij mij waarschuwt van, luister, je hebt een window open. Dus daarom is die vraag gesteld. Nee, dat is anders. Kijk, want ten eerste is er hele goede wetgeving. En er is hier ook een CPB Privacy. Die alles controleert. Hè, en daar moeten wij aan voldoen. Dus dat is sowieso. En ik vind ook, politiestaten hou ik niet van. Want Nee, snap die ik. hebben... Ik probeer Maar wat wel zo is dat dit is niet verborgen. Als ze bijvoorbeeld op dark web gaan, dan ga je gewoon via een speciale browser, kom je op een schaduwweb van het internet. Dat is voor iedereen toegankelijk. En op dat schaduwnet tref je met wat zoekslagen, tref je aan het paswoord van meneer Williams. Oké. En dan denk je, hé, hoe kan dat nou? En dat is gewoon gehackt. En die gegevens gebruiken criminelen. Dan zien wij dat en dan gaan we u waarschuwen. En dan zeggen we van, hé, wij hebben op het dark web dat en dat gevonden. Het zijn eigenlijk opsporingsambtenaren in het publieke domein. Oké. Want het publieke domein kan iedereen zien. Je moet er alleen even naartoe gaan. Oké. En Het is niet andersom, dat jij mijn domein kent en daar gaat in snuffelen. Alleen als we toestemming hebben gehad van de justitie om een onderzoek te starten. Ja, dat snap ik. Dus het is andersom. Dus die dark web, daar kom ik dan tevoorschijn en je zegt van, hé, je staat hierop, weet je wel dat je er hierop staat. Precies. Dat is recent ook gebeurd. Dan zagen ze een aantal e-mailadressen van mensen waarvan ze de wachtwoorden hadden gestolen. En overigens hebben ze met no ransomware, je kunt ook al nu je wachtwoord intikken en dan kun je zien of het door iemand ooit gehackt is. Dus zij helpen je, wat je niet weet, te zien. Weet je wat Johan Cruijff zei? Ja. Je gaat het pas zien als je het door hebt. Oké, mi chiasi uso di Bossa Aiutanza. Tinha address, site que você subir. Sí, nos tem na momento, por acercarnos na momento de pergunta, pues se tem dúvida, se tem dúvida também, nós está abrir para atender a todo um consejo e também se nós não desejar, pero uma pessoa da vítima. Nós temos algemene nummer, que é o número de polícia 715 8000, então você pede para o departamento of por vir. Qual é o departamento? Cybercrime Unit. Cybercrime Unit, ok. Sim. Of por vir na seca nós na Vara Polícia da Praia, também você vai receber. Of por mandar mail na cybercrime@politiecapcn.com. Esse aí tá para pergunta, of atrove de vista portador que matéria para desconhecida, novo ainda, então quizás se porta algo quando dice legítimo, não tem nada estranho, né? Pero por de mesmo sea, porta algo cosita criminal, sim. Tem o fenômeno de phishing. Nós um papo esse tá no momento que phishing, que manda pisca, manda quantidade de mensagem para mais opinião para eu. Então, a mensagem porta que tá urgente, botinho manda sem por a peinana para sombra boiugo de estudar na Holanda, tá time stage, típico na cena. Então tiene te cair é tricky nei last momento. Per quello è proprio what do Che apparentemente la mio tio chiama Carlos, che studia in Holanda. E costa bem como se fosse que Carlos está pedindo Exatamente. Sim. Então ele manda bankrekening. Sim. Noche den manda por aí passou mês tem cost por aí. Ma perde você. Então tem o método neita é número não tá aí riba entre outro dark web. Passou tem hackers tá hack. Por exemplo, para mim
para mim, doen um lugar, um mal número. Bom, den corona, temporary corona, tem op caminho a se registrar. Pero dan que eu estava daarbij den schrift, que não pone não se registrar digital. Pero stel como se registrar digital, e file A, hacker tá, hacker, eta compret, etine. Para ainda vai acercar, pero eta pone na venda, com ele que tem intenção malo para com ele riba isle boneiro. Antonando comprar, esse é benefício que a hacker tá saca. Só tiene gewoon que informação aí, então com a Schengen número, panang com 2 start $1,000, panang na saca na dia, não é claro. Maar kom Leo, welke andere vormen van die cybercrimes zijn? Heeft eentje nu genoemd de phishing? Zijn er een aantal? Ja, je hebt, als we groot beginnen, zouden we aanvallen op de infrastructuur. Hè? Dus grote bedrijven zou je kunnen platleggen. Dat is heel groot. Daar zijn we ook bezig met openbaar lichamen om te praten. Hoe zouden we dat op een goede manier kunnen doen? Als je wat kleiner gaat, dan zou je kunnen zeggen bedrijven die via ransomware niet meer kunnen werken. En dat de mensen losgeld vragen om dat te kunnen laten werken. Nou, als ondernemer heb je geld nodig, dus dat is altijd een twijfel. Maar dan kun je ID-fraude. Tegenwoordig moet je natuurlijk vaak je paspoort of je cedula laten zien om iets te kunnen krijgen. Maar met die cedula kan een crimineel elke bankafrekening afsluiten op jouw naam, waarbij hij verdient of zij verdient. Dat is ID-fraude. Daarna heb je online kredietverstrekking, waar we net over hadden. Dus dat je online denkt dat je een krediet aangaat en dat je betaal je wat. En er komt helemaal geen krediet, maar je bent je geld kwijt. Dat zijn allemaal vormen van criminaliteit die er zijn. En dan heb je natuurlijk ook nog, het is altijd een beetje twijfel tussen wat is cybercrime en digitale criminaliteit. Oh, dat is ook een verschil. Ja, want digitale criminaliteit is eigenlijk gewoon dat je het middel van een computer gebruikt. En bijvoorbeeld wat mensen ook vaak hebben is een bedreiging. De bedreiging gaat via internet. Ik bedreig u via internet. Dat is eigenlijk geen cybercrime, maar dat is wel digitale criminaliteit. Ja, okay. En daar hebben we weer een bureau digitaal voor. Die daar specifiek op let. Dus het is soms ook een beetje ingewikkeld. Maar het belangrijkste is dat al die verschillende afdelingen, dat wil ik ook steeds zeggen, moeten wel samenwerken. Want als je allemaal verschillende afdelingen krijgt met heel veel expertise, krijg je een soort nerds in een hoekje zitten. Precies. Iedereen moet verstandig kunnen uitleggen binnen het korps hoe het werkt. De mensen van de BPZ moeten snappen wat het is. En dan werken we als KPCN, maken we meters. Niet als de specialisten heel ver gaan en de rest niet meegaat. Een utopische vraag. Is er hier een einde aan te komen? Komt er een einde? Kennelijk is nu de ontwikkeling aan de ene kant heel goed ontvangen. De modernisering. Maar aan de andere kant brengt hij zoveel problemen met zich mee. Dat in principe, als je het gaat afwegen, dan zeg je, ik wil niet flauw doen. Waarom worden we bij het oude gebleven? Ja, dat denken we allemaal, maar het is niet zo. Dus wij moeten mee. Het is niet dat wij graag dit willen doen. Wij moeten mee. En ja, hoe ver gaat het? Dat komt erbij. Ja, ik denk dat het voor de organisaties en voor de politie heel moeilijk wordt om mee te blijven groeien met wat er aan de buitenkant gebeurt. Ook voor Caribisch Nederland. Want wij zijn natuurlijk in een relatief klein korps. En je moet al die specialisten moet je hebben, opleiden. Je moet mensen blijven trainen om bij te blijven met wat er aan de buitenkant gebeurt. Maar dat is wereldwijd dus. Ja, het wordt voor heel veel organisaties een zoektocht hoe je deze red race met eigenlijk criminaliteit bijhoudt. Ja, dat bedoel ik. En een pregunta. Ela queda ding criminalidade chiqui of ela bira organisacional criminal grande também? Dat bedoel die droga, die vrouwenhandel, mensenhandel. Is die daar ook helemaal ingekomen? Nanta si uso di verhulling, quando bisa pananche da tapé, sì. Nanta si uso di cybercrime, sì. Di crime di cyber. Anto bota mira laat ik een voorbeeld geven, bitte. Sorry. Als vroeger iemand naar een plek toe ging en probeerde een jong meisje te ontvoeren, om daarna in de prostitutie te zetten, kunnen ze het ook nu doen via de cybercrime. Door mensen aan te bieden van je bent mooi, je bent dit, schrijf je maar in. En dan komt iemand bij jou langs en die neemt je mee.
Dus dat is één. Maar er zijn bijvoorbeeld heel veel voorbeelden van mensen die verleid worden om een nieuwe bruid te krijgen uit Oost-Europa. Het is in Europees-Nederland speelde dat heel erg. Dan dat was heel veel geld om een nieuwe bruid te krijgen, maar die kwam nooit. En iedereen betaalde. En dus dat gebeurt. Het is altijd, cybercrime is altijd een onderdeel. Want bijvoorbeeld cryptocurrency, dus cryptomunten. Criminelen die geld verdienen met drugs, die zetten het niet op de bank. Nee. En die moeten het investeren. Maar als we ook beter gaan opletten dat ze niet investeren in vastgoed, dan gaan ze het in cybermunten zetten. En dat is voor ons moeilijker te volgen. Dus ze zullen altijd een uitweg proberen. En gewone criminaliteit en cybercrime zullen altijd naast elkaar blijven lopen. En dan zeg ik als politieman, gelukkig, want in dat netwerk is het soms moeilijk te vinden. Maar zodra bijvoorbeeld daadwerkelijk een meisje wordt gebracht, dan kunnen we er nog wat aan doen. En sterker, dan kunnen we misschien via telefoons of meer digitale middelen ook veel meer zien dan vroeger. Okay. Als mensen zich verraden door een digitaal spoor, dan kunnen we meer doen. Mi pregunta daar, het verschil, even plastisch, dit is de onderwereld, dit is de bovenwereld. Wordt dat steeds kleiner? Dat is zich met elkaar gaat mixen? Met de volgende vraag, het gevaar dat je dus je hele rechtsstaat ondermijnt. En dan heb ik het ook met jullie erbij. Hè? Dan heb ik ook de korps die dan meegesleurd worden. De politici die worden meegesleurd. Nou ja, dat is dus een van de grootste bedrijven. Kijk, als je op straat in de openbare orde hier in dit weekend is het natuurlijk druk. De collega's hebben op de stranden druk. Dat is openbare orde, dat zien de mensen. Ja. Maar wat je niet ziet, is juist wat binnenskamers gebeurt. Ja. En als je dit niet bestrijdt, dan krijg je het risico dat mensen met verkeerd geld verkeerde dingen kopen en macht krijgen, waardoor uiteindelijk een eiland helemaal ingepalmd wordt met verkeerde mensen. Ja. En dus proberen we wel degelijk te kijken of je die werelden kan bestrijden. Maar dat is geen makkelijk. Nee, dat snap ik. Dat is alleen maar voor mijn eigen beeldvorming. Het is een heel moeilijk gebeuren. Ze komen steeds dichterbij. Ja, kijk, in Nederland, zeg maar voor Europees Nederland, in Brabant, waar heel veel sprake is van ondermijnende aanpak. Ondermijnende criminaliteit en de aanpak daarvan is ook een thema. Okay. En wij hebben hier, maar dat is een ander thema, RIEC, Regionaal Informatie- en Expertisecentrum, waarbij we met alle partijen iets willen doen aan de bestuurlijke ondermijning en aan de andere ondermijning. Zodat we voorkomen bijvoorbeeld, de wet Wiebop is er een voorbeeld van, dat mensen met een crimineel verleden een horeca-onderneming mogen starten of een winkel mogen starten. Dus er zijn ook nog andere patronen die we proberen te doen, maar het is veel meer, hoe zorg je dat een land uiteindelijk niet corrupt wordt? Ja, precies. Oké. Back to the basics. Kiko Bosang, que manda como mensaje de campaña que Bosang te manda. Bom, nosso mensaje principal está para ser alerta, anto no confia para confia, anto nos polícia para nos te contestar qualquer pergunta. Nenhuma pergunta nota demais. So nós preferimos explicar ele 10 dias, que era assim explicar net 9, então é de 10 dias é quarto lá cai. Então para ainda não dar uma denúncia, então pensando que não quer dar uma denúncia, porque só tem vooral den empresa não, então preferir para não dar uma denúncia, para sombra dado momento se é caso vai corte, te vira público, então comunidade aí saco, a tal empresa estava tá kwetsbaar, não tá tendo costa não op safe. Sim, pero se quer as melding demora que nós pode que modus operandi, nós pode comparar com outro caso não, pero também nós pode intercambiar informação com nos partners não, zowel den reino como para fora de fronteira né. Isso também é importante para compartilhar modus operandi que te guardo reconhecer, então assim nós tem alert função também. Que nós está alertar outro. Então, de cadena policial, nós temos Interpol que aceita algo forte que nós temos, que intercâmbio é vai rápido. Ok. Então, o grupo não, portanto, me criba boneiro é interessante não que vai ser kids. Não como eu. Pero para nos melhores sem kids na tempo, que tinha cota binnenin. Tinha cota binnenin de direction. Maar kom maar. Wat betekent dit voor de bedrijfsvoering? Wat betreft de kwaliteit van mensen? Ja, dat is ook een forse opgave, want alles gaat digitaal. En digitaal moet je ook aanschaffen. Dus we hebben ook ons budget, hebben veel geld besteed aan het investeren van nieuwe middelen die de techniek kunnen volgen. Dus dat vraagt wat van ons, dat hebben we gedaan. Dat hebben we met hulp van het budget wat we hebben van JEV. JEV is onze korpsbeheerder.
Dus het vraagt wel wat. En als je dus deze tijd doorgaat, dan zul je zien dat meer geld gaat naar vernieuwingen, investeringen digitaal dan in mensen als je niet oppast. Okay. Daarnaast moet je mensen opleiden. Dat bedoel ik, ja. Dat is natuurlijk ook klassiek. Betekende dat naar Nederland en daar informatie, Europees Nederland, om daar kennis op te doen. Maar eigenlijk hebben we die tijd niet. Dus we hebben nu voor andere concepten gekozen. Zoals we in het voorgesprek zeiden, mensen hebben veel praktische ervaring. We hebben gewoon iemand met veel kennis van deze materie gevraagd om hier te komen. En we hebben samen met die collega's gewoon een leerling-gezelschapsconstructie bedacht, waardoor ze gingen werken. En opleidingen aangeboden, zodat zij nu op een goed niveau zijn, waardoor we een goede afdeling hebben. Ja. En dat is een andere manier van aanpak die veel beter werkt dan klassiek iemand opleiden en dan opnieuw aan het werk zetten. Ja, nou, maar dat laatste wil ik even. Wat betekent dat voor de politieman in de toekomst die politie wil worden? Ja, het vak wordt moeilijker. Het wordt steeds moeilijker. Het vak wordt moeilijker. Dus de eisen gaan ook omhoog. Of moet ik het niet zien in de vorm van eisen, maar dus meer de uitbreiding van de taken. Ik ben nu bijna 43 jaar bij de politie. En toen ik begonnen was bij de politie, vond ik het vak ook moeilijk. Omdat er toen de tijd uitdagingen waren. Het vak verandert voortdurend en als politieman moet je mee veranderen met de tijd. Je moet jezelf blijven trainen en leren. Maar het vak wordt steeds ingewikkelder. Ik zeg het bijvoorbeeld bij de meldkamer. Vroeger stond je met een portofoon bij je meldingen. Nu lopen ze met 3 dubbele schermen, lopen ze alles te coördineren. Het vak wordt complexer. Maar dat is niet alleen bij ons, dat is bij onderwijs. Dat is bij welk vak dan ook. Kijk naar communicatie. Vroeger ging dat makkelijker, maar kijk, je moet veel meer dingen doen. Dus alles wordt complexer. Dat vraagt meer van de mensen. Ja. En je ziet dat sommige mensen dat aankunnen en sommige mensen hebben daar moeite mee. Ja, Plus também para perfil de polícia que nós está busca. Sim. Nós acostumamos com perfil. Gai young, fuerte, subicaya, assim trabalho. Então, é perfil não tem mesmo skills não para é parte de cyber. Dus botin que vai adaptar a organização, que assim é mais instroom, botin ruimte para si, para bo hala ding também é não que tá. Goed bij specialiseren bij PD. Maar het oude politiewerk, dat blijft. Altijd. Dat blijft. Ja. De wijkcontrole, de wijkpatrouille. Kijk, in de pandemie, toen de tijd met corona in Europees Nederland, en ook hier ook, toen lag de grootste druk op het bewaren van de openbare orde met je mensen. Ja. Dus dat zal nooit weggaan. Alleen daarnaast moet je, en wat meneer Braaf zegt, moeten we ook kijken. Sommige experts bijvoorbeeld op cybercrime hoeven geen politieman te zijn. Dat kunnen ook cyberspecialisten zijn die wij... Dat is de zee-instroom. Ja, van de bank bijvoorbeeld. Er zijn banken die nu ook die mensen hebben. Dan moeten we misschien kennis delen. Misschien moeten we ze niet alleen bij de politie aannemen, maar bij meerdere partijen. Want dat is wel wat we niet bij kunnen houden. Maar we blijven altijd criminaliteit op straat houden en die moeten we oplossen. Ja, oké. Dus we zijn mensaje que zeer alerta. Zeer alerta. Anto, bij twijfel, sin duda, acudirse con nos. Okay. Oye, si vos querés alguna pregunta, telefoon, brief, staan por llama. Nou hebben jullie weer dus de bredere opzet, even een beetje site, bredere opzet. Je hebt Interpol erbij, je hebt het normale politiewerk, nu cybercrime. Waar gaat dit naartoe? Een volwassen korps wat past bij deze tijd. Kijk, op dit moment Interpol krijgen we ook meldingen over Bonaire. Dus het is niet zo dat Bonaire niet op de kaart staat in de wereld. Wij gaan ook straks verdachte transacties via de FIU, Financial Intelligence Unit, krijgen we direct binnen. Niet direct van wie die gedaan heeft. Dan zou niemand hier ze melden. Maar wel dat er gezegd wordt, er is iemand die een onverwachte uitgave doet. Ga daar eens naar zoeken. En dat gaan de financiële economische rechercheurs straks doen. Dus zo gaan we meer bij deze tijd werken. Het is nodig. Heb je een vraag? Ja, natuurlijk. Ja, dus doe het, kom dan. Yes, je bent toch een publiek. Je zit niet thuis. Ja, zeg het. Nee, mijn vraag is aan u, ik zal in het Nederlands vragen. Bonaire is heel kwetsbaar, of niet? In dit geval. Heel kwetsbaar. Ik zou zeggen, Digicel heeft pas geleden een onderzoek gedaan waarbij de kwetsbaarheid wel groot was. Ja. Is het meer kwetsbaar dan een groot land? Weet je, meer of minder. Wie vergelijk je het? Het Caribisch Nederland is apart.
Oké. Maar als ik het vergelijk met Curaçao en Aruba en andere, zijn wij net zo kwetsbaar, denk ik. Oké. Ja, want uit ervaring heb ik veel kennis, vooral doordat ik visser ben. Ik ben altijd op vooral het zuidelijke gebied. Kust. Het is makkelijk dat mensen binnenkomen. Toen de tijd, nu met de cyber, dan volg ik ook wereldwijd. Het is erg. Dus ja, het is eigenlijk, het lijkt een soort onbegonnen werk, maar ik weet het moet doorgaan om het dus te voorkomen. En Bonaire, qua de zuidkust, weet ik uit ervaring, en dan praat ik over misschien 55, 60 jaar terug, tot nu toe. Ik ben bijna altijd op die gebied daar geweest en ik heb veel dingen zien gebeuren daar. Nu hebben jullie toch daar een nieuwe radar gezet, ook, vind ik. Dus dat gaat dat ook een beetje misschien afbreken. Je bedoelt dus fysieke criminaliteit? Ja. Mensen met rare... U doelt natuurlijk op bedrugscriminaliteit. Niet direct daarop alleen, maar er komen andere dingen binnen. Dus mensen, illegale mensen en dat alles, dat gebeurt dan. Maar kijk, dan zegt u, natuurlijk is dat zo, dat speelt al jaren. Ik spreek ook wel eens vissers en dat gebeurt al jaren. Hè? En ik denk, en daarom zei ik net ook, hoe kunnen we samen Caribisch Nederland veiliger houden? Stel dat als mensen hier verkeerde dingen zien, dan is het altijd de vraag, hè, want veel mensen zijn natuurlijk familie of kennen elkaar en waarom zou je het vertellen? Maar als uiteindelijk het eiland de verkeerde kant op gaat, dan sleur je iedereen mee. Dan sleur je iedereen mee. Dus ik vind ook dat we met z'n allen de verantwoordelijkheid hebben als er echt iets fout is. Ja. En als er iemand echt verkeerd is, dat we dat melden. We hebben ook een tiplijn pas geleden gestart. Ja, meld het. Want uiteindelijk, als we met z'n allen niks doen en het eiland wordt slechter door criminelen, en wat voor soort criminelen, drugscriminelen, financiële criminelen of cybercriminelen, dan hebben we er met z'n allen last van. Want dan raken we het mooie Caribisch Nederland, zeg ik steeds, want we natuurlijk 3 eilanden hebben, raken we kwijt. En dat is ons goed. Dat is een vraag die ik echt wilde stellen. Hoe onveilig wordt zo'n eiland als dit doorgaat? Dan praat ik voor mijn persoonlijk leven. Wat voor gevaar loop ik dan? Probeer het te ondercijferen. Ja, nee. Inderdaad, als je niks doet, dan heb je een paar jaar. Bota, non camina con nos no que ta. Dus den termino di tempo, mi te quiere que nós como cuerpo policial nos accionando ganando com o tempo. Tem certa área na que nós tem que acelerar, pero tampouco tá assim que nós não tem vista e tampouco nós não tem planificação compa bij. Waarom vraag ik dat? Ik had een vriend die heet het NIMP, heet hij dat, NIMP-effect. Not in my backyard. Toen HIV bekend was, iedereen die niets te maken had met HIV, ja, dat is te ver van mijn bedshow. Totdat de buur het kreeg, of dat zijn eigen dochter of zijn eigen zoon dat kreeg. Nou, in dit geval, mensen denken misschien, ja, cybercrime, dat is van iemand die er ergens in Ikibok of ergens zit, dat komt bij mij toch niet aan de deur kloppen. Dat klopt. Die eenvoud van denken moeten we doorbreken. Ja, want dat is de bewustwording die wij willen zien. Dat moet je doorbreken, want je bent net zo vaak slachtoffer als andere mensen. Het gebeurt bij jou thuis. Net vroeger ook met huiselijk geweld. Mijn kind zeiden ze, het gebeurt niet. Nee, het gebeurt wel. Bij jou thuis gebeurt het ook. Als je de computer opent, is er elk moment iemand die probeert je computer te hacken. Word je daar onveilig van? Nou, dat zei ik net in Europees Nederland. Zeiden de mensen die gaan zich steeds onveiliger voelen op internet en op digitale middelen. Het zit in je hoofd ook, veiligheid. Kijk, ik vind, op het eiland is het veilig. En natuurlijk gebeuren er incidenten. En het is maar net hoe je naar het eiland kijkt. Dus je kan een bril opzetten en zeggen, wat gebeurt hier allemaal? En de vissers weten ook wel dat er links en rechts wat gebeurt. Maar tegelijkertijd ervaart de toerist het als een superveilig eiland. Waar je natuurlijk over moet denken op langere termijn is, hoe ga je om met criminaliteit die ontstaat? En daar moet je gewoon bewust van worden. Ga je er onveiliger door voelen? Dat kan. Hoeft niet.
Want criminaliteit is door de jaren heen altijd al geweest. Ja, dat houdt niet op. Ik heb vormen meegemaakt met ijzerhandel, autohandel, diefstal van auto's. Nou, je ziet het allemaal door de techniek ook niet meer gebeuren. Want de auto's worden allemaal door de techniek teruggevonden. Maar dan vinden criminelen weer een nieuwe vorm van dus ja, voel je er veilig bij. Wees bewust dat je slachtoffer kan worden. Ook hier op Bonaire, maar ook op Saba en Stesia. En probeer zoveel mogelijk zelf te doen... en te voorkomen dat je slachtoffer wordt. Want als je helemaal slachtoffer wordt... dan ga je je onveiliger voelen. Oké. Dan heb ik een andere vraag. Dat is een beetje naar de bewustwordingsvraag toe. Een moeder die nou luistert en hoort wat we allemaal praten. Een ouder in het algemeen. Moet hij oppassen met zijn kind? Haar kind? Moet hij kijken moet hij dus meer zicht hebben... hoe dat kind omgaat met de computer, met de laptop? Of laissez-faire? Ja, En het gevaar lopen dat het kind ook misbruikt wordt? Als ik als ouder... Ja, we moeten een tip geven. Kijk, dan krijg je natuurlijk je spanningsveld met jonge opgroeiende kinderen... die privacy willen hebben over de dingen die ze doen. Maar tegelijkertijd moet je wel beseffen dat zij ook kwetsbaar zijn... voor bijvoorbeeld jongens of meisjes die via internet de verkeerde voorstellen... wat heel erg speelt. Ja, ik wil niet dat ze de bos spelen, maar dat het meer zeg maar overleg en gesprekken gevoerd wordt van de gevaren. Nee, maar wat je nu ziet, dat is een voorbeeld wat wel meerdere keren speelt... dat kinderen sturen elkaar foto's van blote kinderen. Mm-hmm. En dat doet heel erg kwaad, want als je het eenmaal op internet staat... krijg je het bijna niet af. Dus de impact is veel groter dan mensen denken. Nou... Dat doen jongeren nu naar elkaar toe en dan denken ze dat het privé blijft. Maar soms weten ze niet eens wie er aan de andere kant van die lijn zit. Precies. Dus daar wordt misbruik van gemaakt. Ik zou zeker die bewustwording met je kinderen bespreken van... denk nou, degene met wie jij aan het chatten bent via de computer... is niet misschien de meneer van 20 die jij denkt... maar dat is een vieze oude man. Ja. Die zit gewoon jonge meisjes te verleiden. Ja. Dus hebben het er daar met elkaar over. Ja, en ik zou niet over willen gaan tot controle... want dat leidt meestal tot het verkeerde, heb ik geleerd. Maar wel in gesprek gaan met elkaar. Let op, er zit een risico. Betaal niet... Op dit moment zijn er bijvoorbeeld jongeren die benaderd zijn... of worden om hun rekening beschikbaar te stellen... om eventueel een rekening beschikbaar te stellen... als je vroeger je auto op jouw naam zette... zodat zij er dingen mee konden doen. Doe dat niet. Heb het erover. Praat erover en zeg van... let nou op, waarom zou je jouw rekening beschikbaar stellen aan een crimineel? Ja. Sigue bordo de BC. Bostanti planificación para visitar escola? Sì, ma scuola met de parte di lagere school, maar naturalmente quizás het un po' complicato, però sicuro. Sì, scuola met de parte di campagna. Caminda è parte di conscientizazione. Sì. Da toma lugar. E também é importante, mas nós também trazendo para nós como maior, também papia como eu over die assunto. Do tipo peligro, etc. Sim. So é peligro escondido em costas. Minha experiência, por exemplo, bota um spel, die o telefone, spel. Da parte inocente. Sì, però também propaganda mee. De propaganda mee nanta klik wordt een klik, dan wordt het bij. Exactamente. Maar dit biedt ook hele mooie kansen, want onze jongeren groeien op met heel veel techniek. En er zijn ook heel veel banen in de toekomst. Dus dat moeten we niet vergeten. Ik vind wat het MBO nu doet met de IT-academie... Ja. Waarbij jongeren die misschien niet een opleiding hebben gehad... maar heel goed kunnen werken... Die kunnen in de toekomst banen vinden in dit vak. Dus het zijn niet alleen bedreigingen. Nee, techniek is ook kansen. Het is ook kansen, ja. Wij bekijken natuurlijk veiligheid. Maar ik heb ook kleinkinderen. En mijn kleindochter die is 9 jaar oud. 9 jaar oud. Ja, maar wat ze met die computer, met die telefoon doet, dat gaat boven mijn bedje. En ik zeg altijd, luister, tegen de ouders, ze zeggen, luister. Daar komt informatie die niet voor die kinderen zijn. Maar ze kunnen daar naartoe gaan. Ik weet niet hoe ze dat doen. Maar ze kunnen van alles met die telefoon doen. Van alles. En op hun leeftijd. Dat vind ik heel gevaarlijk. Want ik heb documentatie gezien en ik weet over informatie en zo. Er zijn vele kinderen vermijden. Ja, niet tot op dit moment. Op dit moment gebeurt het. Klopt. Noche
Hallo. Hallo. Ja, botei, papião. Ja, ok. Bom tarde na boa invitado na. Entende? Me quer pergunta que não pessoa me te sente com respeito para polícia, me não te sente mais nina andante na antiga aqui. Então me te pontra de com tá que está passando, para sobre me te reparando cada viaja com polícia para o ene. Quando está dentro auto, la corre vai a polícia 5 segundos atrás. Então, o que está passando? É também vira acidente. Então, se não tem mistério, me que tem aqui que tem problema, que não propõe, explica, é pueblo aqui, é isso aqui, que hora com polícia põe sua serena, que pediu para parar, botinho para. Ja. Bom, maar je dan. Hij heeft een ander zorgpunt, dat het respect voor de politie verdwenen is. Is de politie geen vriend meer van de maatschappij, of is de maatschappij geen vriend meer van de politie? Nou, we zijn bewakers van de maatschappij. Vrienden is moeilijker. Maar ja, dat is volgens mij niet alleen bij ons. Hè. Dat is bij onderwijs zo, dat is bij ambtenaren van RCN die aan de balie zitten. Dat is natuurlijk wel een... U zei net van vroeger was het beter. Ik denk dat vroeger in ieder geval de respectnormen naar elkaar toe meer gewaardeerd werden. Ja. En je merkt ook bij ons dat het gezag van de politie wordt vaker ter twijfel getrokken. Ja. Jongere mensen die zeggen hier van wegwezen. Vroeger gingen ze weg en toen gingen ze vragen waarom moet ik weg. Ja. En nu zeggen ze we gaan niet weg. Ja, precies. Dat is voor onze collega's soms heel moeilijk. Ja. En ik persoonlijk vind ik het nog moeilijker voor de collega's hier. Want die zijn... opgegroeid met heel veel jongeren. Ze hebben samen in de klas gezeten, het zijn familieleden. En dan sta je daar s'avonds in de horeca en dan zijn ze onfatsoenlijk. En dan weet je dat je ze morgen en overmorgen weer ziet. Hoe vind je een goede balans daartussen? Ja, snap ik. En ik vind ik heb veel respect voor de collega's die eigenlijk heel zuiver toch proberen dat goed te handhaven. En ik heb tot nu toe, we zijn ook strak. Meneer Rosales en ik zijn altijd strak als mensen over de grens gaan. Want we zijn politiemensen, we hebben verantwoordelijkheid. En daar moet je verantwoording over afleggen. Maar het is ons wel zoeken hoe je daar een goede balans in vindt... met mensen die disrespectvol zijn en die je ook nog kent. Ja, dat is belangrijk. Ja, dat is vervelend. Oké, we gaan afsluiten. Het woord is aan jullie om het laatste woord te richten aan de luisteraars. Wie begint? Sì, di mia parte trobe è petition para sitting gente que tá vítima of que bota dúvida den lo que na apresentado dilante acudisse que nós tem para dar uma informação então dar consejo também. Dus uiteindelijk meneer Ronaldo Bisting começamento é cá está bom mesmo zorg peta bom, pero nós po consejamos sim comprar tal lock compra tal tipo de yabi e se nos può hacer y nos lo hace sí. Dank je, Alwin. Dank je, meneer. Ja, en ik zeg, mijn slogan is altijd samen maken we Caribisch Nederland veiliger. Dit verwacht ook geen wonderen van ons. Wij doen ons best. We hebben goede politie en we doen ons best, maar we moeten het samen doen. De samenleving en wij werken samen. En dit is een nieuw criminaliteitsvorm die we niet alleen op kunnen lossen. Okay. Dus ik zou de mensen op willen roepen, laten we samen ontwikkelen. En we weten niet waar we naartoe gaan, dat was een vraag. Maar laten we het wel met elkaar doen. En als er wat fout doet, zijn we ook aanspreekbaar. Dus dat hoort ook zo. Maar we maken fouten de komende periode. Voor ons is het ook nieuw. Dus wees ook niet te verwachtingsvol. En de communicatie gaat door met flyers. Ja. Goed zo. Nou, dat was allemaal te pakken. Nou, succes. Éxito. Dank je. Een conversation op je douche. Het was een leuk gesprek. Heel leerzaam. En het allerbeste. Masya dank je, meneer. Shorang. Tema yang kujoske. Oh. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante no lo vida con lo que bocinha nunca, nunca otro poquita no lo vida con lo que bocinha nunca, nunca otro poquita a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante